Molweni namgelekele nonke kwezitshisa be entertainment guys. Uvuyokazi ugqiba ukureleasa i-Q&A, and I must say guys, I've never enjoyed a Q&A kaVuyokazi like the one I released namhlanje. She opened up, she wasn't riddling us, ethetha ngezinto esingazivayo. Xa ibuza question uyaphendula exactly what a Q&A is about, not what most influencers do. Umntu athi Q&A and then afika zothetha izinto ezingavakaliyo apha. Anyways, obviously guys, this video is going to focus on Uvuyokazi and them Selekus. We know that is the tea we have been wanting for the longest time. Khona ke mhlawumbi questions now ukuzibuze zona, nam ndizibuze zona, but because we don't have access to Uvuyokazi singakwazi ke ukuzibuza. So this video will be about her past relationship ke noMpumelelo, as well as her past version of Uvuyokazi. So khona ke umuntu oye wambuza apho ukuthi Uvuyokazi, why did you lose weight? Uvuyokazi ke opened up kakhulu about ke le question lena. That is why ndikhaverisha ke apha. Uye waphendula wathi, because guys, I actually hated ukuba mkhulu and umzimba wami ndandingawuthandi. Uthi I only gained weight because I wanted to be loved ngulomlisa lona endandibhizi naye at the time, and because lo mntu endandinaye preferred abo big mama. And then uthi ke I decided to also gain weight because I wanted him to choose me. Uthi ke Uvuyokazi kukhona ke i-time frame apho ke wake wazama ukuya khona ejimini after ezale umhlophekazi. This was around 2017 2018, and uthi ndazama shame and wabona uba ndiyancipha emzimbeni. Even you guys saw that ndiyancipha emzimbeni. Uthi but ndandibethakala because nangapha kukhona i-postpartum, I'm losing a lot of weight, ndiyancancisa guys. Niyazi ke uba xa uncancisa uba njani, umzimba uyawuluza ube bhekebheke. Uthi ke as a result ke ndandijoyina i-gym, and unfortunately I was changing at the time physically. Uthi I myself as Uvuyokazi, I would compare myself with the new girlfriends ke ngoku ezithande ukondleka uSibindi that he was dating at the time. Uthi that came after me, and uthi you know what, I then purposely gained all the weight because I felt like jonga ndiyasala apha endodeni. And uthi I did all of this because when I lost weight at the time ndandincancisa ndijima, ndandiyandibona uba boys are the boysest. Undijonga ngenye indlela ngoku, and ke uthi Uvuyokazi mna phofu ndinguVuyokazi, I really enjoy my petite size and not being a plus size. Uthi I only did all of that gaining weight nditya ndisenza zonke izinto because I wanted to be loved, and ndandifuna futhi nokuthini nokulasta kwela relationship endandikuyo nomlisa ke owakwamSeleko. I understand that, but I like the fact that in conclusion ebexelela ke i-viewers zakhe into ba don't ever change in a relationship. Try uba ulaste uthandwe. If wena you are not happy about certain things about yourself, change them, and then automatically umntu that is meant for you uzokufumana, and hayiba uforce. Understand ngale ndlela owayisenza ngayo. So uye waphendula ke nabalandeli bakhe, especially here on Facebook. Why am I saying here on Facebook? Because this won't go on Facebook. It's for YouTube, okay? Abathi umzimba wakhe omtsha yi-revenge body. Uthi guys, niyaphazama. There is no revenge body. I do what I want to do ngempilo yam because I want to attract new energy. Otherwise, if not, I would have remained ngalandlela endandiyiyo and plus size and attract the same people. Uthi I am now in a space where I am attracting new people. Abantu je, I never even thought intoba one day I would attract. Guys, utsho kwifans zakhe, I have 100% moved on. We were not meant to be mna noSibindi, and I wish nani as a fans would stop with the comment like, oh maybe uyakeka njengoba ekubona umhle kanjena yabona unefika ntontoni, and maybe he wants you back. All those comments. Uthi guys, I can guarantee you uSibindi akanifuni njengoba ndimngaka because andiseyiyo itype yakhe. Yena une-type ayithandayo and ayindim. Nami ke ngoku ndinguVuyokazi ndinetype yam entshakhaca endiyithandayo, ayinguye uSibindi Mseleko. So yeah guys, again nanso into ayiphenduleyo about
about i-past relationship yakhe noSibindi. What are your thoughts on this, guys? Ndiyacela maske si-engagane and ndizonibona shortly. Bye, guys.